Fakatulou atu, tapu ki he ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki he faifekau mo kinautolu kuo pani ke fai hono fakahinohino mo tokangaekina fakalaumālie ʻo kitautolu. Tapu foki ki he tuʻunga fale kotoa, kae ʻatā ʻa e faingamālie ko eni ke fai ai ʻetau ako lēsoni. Talitali lelei foki he faʻē ko eni, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mamata mai ʻo pē. Ka ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa pea mei he mavahevahe he efiafi ni, ʻoku ou kole ke mou hanga muʻa ʻo fakamolemole ange kimaua. Kae kimuʻa ia, ʻoku ou kole kiate koe Pasitia, fakamolemole, ke ke tataki muʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni ʻaki ʻa e lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Fakamolemole Tamai ka ke tataki ʻa koe, taki muʻa pē koe ʻi he pō ni mo e ngaahi ngāue ʻoku mau hanganaki atu ki ai. Pea kapau ʻe pehē Tamai te mau ikuna ia ʻaki ʻa e ivi mo e mālohi ho Laumālie ʻi he pō ko eni. Pehē ʻa e lotu mo e fakamālō atu ʻi he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ka ko ʻeta hoko atu eni ki he lēsoni hono fitu. Monūʻia kinautolu ʻoku tui. Blessed are those who believe. Pea te ta talanoa ʻi he ʻaho ni ki he tafaʻaki ʻo e tui, pea mo kinautolu naʻe tui. Pea ko e fakamaʻunga e lēsoni uike ni he tohi ʻa Sione, vahe 20, veesi 29. Pea ʻoku fakalea pehē: Talaange ʻe Sīsū kiate ia, Tōmasi, ko e meʻa ʻi hoʻo mamata kiate au, ko ia kuo ke tui ai. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku ʻikai mamata, kae tui. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku ʻikai mamata, kae tui. Naʻe tokolahi pē ʻa e kakai naʻe fakamoʻoni kia Sīsū. Ko Sione Papitaiso, naʻa ne pehē, vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. Ko ʻAnitelū ki hono tokoua ko Saimone Pita, kuo mau maʻu ʻa e Mīsaia. Ko Nātaniela, Lāpai, ko e ʻAlo ko ē ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ko ē ʻo ʻIsileli. Ko e fefine ʻi he vahe 4, mo e fefine ʻi he vahe 11. ʻO Sione, ko e tangata kui he vahe 9, ko Pailato he vahe 19, pea mo Tōmasi foki ʻi he vahe 20. ʻOku fonu kau fakamoʻoni ʻa e tohi ʻa Sione ki he ʻEiki. Meʻapango pē ʻi he taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tau, neongo e fonu fakamoʻoni ko eni, ʻoku ʻikai ke tau tui ki he ʻEiki. Pea ko e talanoa ko eni ʻe faʻē ko e, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻaho mālohi ʻete tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻaho vaivai ʻete tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻoku ke hanga fakafehuʻia. Naʻa mau lele atu mo e kiʻi fānau ako he uike kuo ʻosi ʻo aʻu ki ʻAtatā. Pea naʻa mau talanoa ai pea mo e ʻōfisa kolo ʻAtatā. Pea naʻa ku ʻosi kole pē ki he ʻōfisa kolo ke u fai e talanoa ko eni. Pea naʻe fakaʻatā e ʻōfisa kolo ke fai e talanoa. Pea ʻōfisa kolo naʻe sio ki he foʻi peau ʻe tolu. Ko ena hoko ai e tsunami. Pea naʻa ne lava kalofi peau ʻuluaki. Pea lava e peau hono ua, ko e peau hono tolu naʻe faingataʻa fau kiate ia. Pea fehuʻi ai ʻe he taha e kau faiako naʻa mau lele atu. Ka naʻe anga fēfē hoʻo hanga ʻo fakahaohaoa mai hoʻo vaka he peau hono tolu? Ko e tali ʻa e ʻōfisa kolo ʻi heʻene lea fakapilitānia, "I pray to the God." Ko ʻene tali ia. Mana mau fakakaukau atu ka ne talanoa ke ne ueʻi holo e mīsini mo e hanga e vaka ki fē mo fē, ʻikai. "I pray to the God." ʻOku ʻikai ke fuʻu faingataʻa ʻa e tui ki he ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke faingofua ʻa e tui ki he ʻEiki. ʻO hangē pē ko e kakai kehekehe ko eni he tohi ʻa Sione, ʻoku nau tui ki he ʻEiki, ko e talanoa ki he tui, Pasitia, ʻoku ʻikai ke u tui ko ha talanoa ke talanoaʻi pē. ʻE pau pē ke ʻasi heʻete moʻui. Pau pē ke te moʻui ʻaki ʻa e tui ʻoku fai ki ai e talanoa. He kapau ʻe ʻikai, ʻe taʻeʻaonga ʻetau ako lēsoni ʻoku fai. ʻE ʻikai ke hano ʻaonga ʻetau talatalanoa he ʻaho ni. Pea ko e lotu ia, we pray to the God every day. Ke fakatuʻumaʻu e tui ko eni ʻiate kitautolu. ʻĒmeni. Tui ki he ʻEiki. Pea te ta hoko atu ai pē ki he lēsoni ʻaho ʻuluaki, ʻe Pasitia. Ko e toe foki ʻo talanoa fekauʻaki pea mo ʻEpalahame. Ka ke talanoa mai muʻa ʻe Pasitia. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fakakau ai ʻe Sione ʻi heʻene tohi ʻa e fakamoʻoni ʻa ʻEpalahame felāveʻi pea mo Sīsū? ʻOku tau tui pē eni ko e ʻuhinga mahuʻinga ʻaupito naʻe hanga ʻe Sione ʻo fakakau ai ko ʻa ʻEpalahame. Koeʻuhi ke hoko ʻa ʻEpalahame ko e fakamoʻoni ia kia Sīsū. Neongo naʻe ʻikai ko ʻEpalahame ia naʻe ʻikai ke eyewitness ia kia Sīsū. Ka naʻe hanga ʻe Sione ia ʻo toʻo mai ʻa ʻEpalahame ke tau sio ange ki heʻene fakamoʻoni ko ē naʻe fai. Ka kimuʻa ke ta talanoa ki he fakamoʻoni ko eni ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻEpalahame, ka ta kiʻi sio muʻa ki he anga ko ē ʻo e kiʻi puipuituʻa ko eni ko ē ʻo e foʻi talanoa ko ē ʻo e meʻa ko ē naʻe hoko ʻo hū mai ai ko ē fakamoʻoni ko ē ʻa ʻEpalahame ke toe kiʻi fālahi ange anga ʻetau sio ko eni ki he fakamoʻoni ʻa ʻEpalahame ko ē naʻe fai. Koeʻuhi kuo tau ʻosi ʻilo kotoa pē tautolu ko e vā ko Sīsū mo e kakai Siu, mo e kau taki lotu. Ē? Ko hono vā mo e kau taki lotu, ko e kau taulaʻeiki, ko e kau Fālesi, ʻikai ko ha vā ia naʻe lelei. Neongo ko e kakai Siu, they are the chosen race. Naʻe fili e kakai Siu ke nau hoko kinautolu ko ē. Ka naʻe ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo tali ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia kātoa ʻetau ʻū lēsoni ko eni, lele e foʻi fakakaukau ia ko eni he tohi ʻa Sione, lele pē au ke ne ʻosi. Naʻe ʻikai pē ke tali he kakai Siu ia ʻa Sīsū. Pea ko e taimi kotoa, koeʻuhi, naʻe ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga lahi naʻe ʻikai ke nau tali ai, koeʻuhi ko e taimi kotoa pē ʻoku akonaki ʻa Sīsū kia nautolu, ʻoku fepaki ia mo e anga ko ē ʻenau tui ko ē ʻanautolu. Pea nau fehiʻa ai pē nautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, taimi ʻe niʻihi ʻoku nau manavasiʻi nautolu ia, koeʻuhi ko honau mafai, koeʻuhi ko honau popularity he anga ko ē ʻenau nofo mo e meʻa. Naʻa hoko e akonaki ʻa Sīsū ke ne hanga ʻe ia ʻo fuli he loto e kakai. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku hanga ʻe Sīsū ia ʻo challenge ʻene ngaahi akonaki ʻoku fai ke pehē naʻa mole ʻa honau mafai mo e meʻa. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻikai foki ke nau, ʻa honau ngaahi ʻulungaanga fakafonua ʻe ʻanautolu, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo poupouʻi e ngaahi meʻa. Pea ʻoku nau tala ʻoku blasphemy, ʻoku ne hanga ʻo, ʻoku fie ʻotua, ʻoku lea fie ʻotua. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻai honau vā, nautolu ia, ʻoku ʻikai ko ha vā ia ʻoku lelei. Pea ko e ʻuhinga ia e meʻa ko ē naʻe hanga ai ko ē ʻe Sione ko ē ʻo fakahū mai ko ē ʻa e fakamoʻoni ko ē ʻa ʻEpalahame, pea ʻoku kamata mei he vahe 8 ko ē ʻa Sione. ʻA ia ko ʻeta talanoa mei he vahe 8 ko ē ʻa Sione, ʻa ia ʻoku kamata mei he vahe 12 ʻo lele ai pē, fakaʻamu ange pē kapau te mou toki hanga moutolu ʻo lau he ko e fuʻu ngaahi fuʻu veesi. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, kau hanga pē ʻo toʻo pē ha fanga kiʻi veesi ʻoku ne hanga ʻo highlight ʻa e fakamoʻoni ko ē ʻa ʻEpalahame ko ē naʻe fai, koeʻuhi ke tali ʻaki e fehuʻi ko ē he efiafi ko eni. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe pōtalanoa fehangahangai ena ʻa Sīsū ko eni mo nautolu. Aʻu mai ko ē ki he Sione vahe 8 veesi 12, ko e lea ena ʻa Sīsū ko ē naʻe fai ko ē, naʻe fai ko ē kia nautolu. Talaange ʻe, ʻa ia ko e lea ʻa Sīsū naʻa ne pehē: Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, kapau ʻe fai ʻe ha tangata ki heʻeku lea, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he mate. Ko ʻene tō atu pē foʻi lea ko eni, kovi ʻaupito ia ki he kau taki lotu. Lea fie ʻotua, ko hai koe? ʻOku ke ʻilo ʻemau tamai ʻa ʻEpalahame? Ko e fuʻu palōfita. Pea naʻe hā? Naʻe mate. Ka ko eni ʻoku ke tala mai ʻe koe ia, kapau te mau fai ki hoʻo lea, heʻikai ke mau mate. Ka naʻe mate ʻa ʻEpalahame ia. He didn't even have the power ke ne hanga ʻo tekeʻi e mate mei ai. Pea hokohoko atu mo ʻemau kau palōfita, pea hā, pea nau mate kātokātoa. Ko ia ai ʻe Sīsū ʻoku mau tala atu kia koe, who are you? Ke ke hanga ʻo tala mai kia mautolu, heʻikai te mau mate. Talaange leva ʻe Sīsū kia nautolu. Ko e meʻa eni ʻoku mālie ko ē, ʻe talaange ko ē ʻe Sīsū kia nautolu. Talaange ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni. ʻA e lea ko eni ʻoku ou fai atu ko ē kiate kimoutolu. Kapau heʻikai ke mou tali ʻeku lea ko eni ʻoku fai ko ē kiate kimoutolu, ko hono moʻoni, te mou hanga moutolu ʻo miss out ʻa e moʻoni ko ē ʻoku ou tala atu ko ē kiate kimoutolu. He ʻoku mou ʻiloʻi hoʻomou tamai ko ena ko ʻEpalahame ʻoku mou talanoa mai ki ai. Tala mai ia kiate kitautolu. Naʻe sio ʻa ʻEpalahame ia kiate au. Sio ʻa ʻEpalahame ia kiate au, pea mo hoku ngaahi ʻaho, pea fiefia ia ʻia au. Fiefia heʻeku misiona naʻe fai, fiefia heʻeku fakahoko ngāue ki heʻeku tamai. Toe ʻita lahi nautolu he foʻi tala atu ko ē ʻe ʻEpalahame ko ē naʻe sio. Pea ko ʻenau talaange, ʻoku ke pehē, ʻoku teʻeki ke taʻu 50. ʻA ia ʻoku tau ʻosi ʻilo pē manatuʻi, ko e ngāue ko ē ʻa Sīsū ko ē naʻe fai ko ē he kamata ko ē ʻene ngāue fakamisinale naʻe tala mai pē kia tautolu naʻe taʻu 30. ʻA ia ko ʻenau talaange, ʻoku teʻeki ke taʻu 50. Naʻe anga fēfē, naʻe anga fēfē ʻa e hoko ʻa e meʻa ko eni? Ke sio ʻa ʻEpalahame kia koe. ʻOku teʻeki ke talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu. Ko e lea eni ʻa Sīsū ko eni naʻe talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu. Teʻeki ai ke fanauʻi ʻa ʻEpalahame, kuo u ʻi ai. Before Abraham was born, I am. Naʻe ʻikai ke pehē mai ʻa Sīsū, I was. I am. Ko e I am, ʻoku ʻai pē ia ki ha tokotaha ʻoku moʻui tukutukuʻa. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa ta talanoa ai, feinga pē ʻa Sione ke ne hanga fakahā pē ʻa e faʻahi ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻa Sīsū. Talaange leva, talaange ʻe ʻEpalahame, ʻilo taʻu ko ena ko ē ʻe 1900, pea u toki hoko mai, ʻosi sio pē ʻa ʻEpalahame ia kiate au. He naʻe ʻosi fakahā pē ia kia ʻEpalahame, te u foki mai. ʻOku mou ʻilo e talanoa ko ena ʻia Sēnesi, ʻa e taimi ko ena naʻe fononga ai ko ē ʻa ʻEpalahame pea mo hono foha ko ē ko ʻAisake, Sēnesi vahe 22 eni ʻoku tau talanoa ki ai, veesi ʻuluaki ki he 18. Taimi ko ena naʻa na fononga ai ki he moʻunga ke fai e feilaulau. ʻEke ange ʻe ʻAisake, ʻEpalahame, ko e afi ē, mo e fefi ē, ka ko fē lami? Ko e tali ʻa ʻEpalahame, ʻe foha, ʻe tokonaki ʻe he ʻOtua maʻana ha lami ki he feilaulau. Hanga hake ʻa ʻEpalahame ki hono tafaʻaki he taimi ko eni naʻe hanga ʻe he ʻāngelo ʻo taʻofi ʻa ʻEpalahame ke ʻoua naʻa ne hanga ʻo tāmateʻi hono foha. Ko e lami eni ʻoku fihia mai ʻi he tafaʻaki. Ke hā? Ke ʻomai ke fetongi ʻaki ʻa ʻAisake ko hono foha. Ko e meʻa ia naʻe fiefia ai ʻa ʻEpalahame ʻi he mamata kiate au, he naʻe ʻilo ʻe ʻEpalahame ko e lami ko ē naʻe fihia ko eni he tafaʻaki. That's me. Ko au ia te u hoko mai ki ai. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou hanga ai ko ē ʻo tala atu ko ē kiate kimoutolu naʻe fiefia hoʻomou tamai. Pea ʻoku totonu ke mou fiefia mo hoʻomou tamai. He ko e hako moutolu ʻo ʻEpalahame. Pea mo hanga leva ʻe Sīsū ʻo tuku atu e foʻi fakaafe ko eni kia nautolu. Talaange ʻe Sīsū, why don't you come and join your father Abraham in rejoicing with me? Ka ʻoku mou pehē naʻa nau tali, naʻa nau tali e foʻi fakaafe ko eni. Tau pehē pē ko e, this is one of the sweet invitation naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuku atu kia nautolu. Mou haʻu, ka mou kaungā kau fakataha mo hoʻomou tamai ko ʻEpalahame ʻi he fiefia koeʻuhi ko au, ko e Lami. ʻE ʻi ai e ʻaho te mou mamata tonu kiate au. Te u hanga ʻo fetongi ʻa e tuʻunga mate ko ena ʻoku mou ʻi ai, ka mou moʻui ai. Ka ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo tali. Sio ki he fefeka ko honau loto. Hanga ʻe he veili ʻo e loto kovi pea mo e meheka, pea ne hanga ʻe ia ʻo fakapūlouʻi kinautolu. Ke ʻikai ke nau sio ki he fuʻu ngāue kāfakafa ko eni ʻoku fakaafeʻi atu ʻe Sīsū ke nau sio, ko au eni ko e Lami, ʻe tāmateʻi au, ka mou moʻui kimoutolu. Ko ʻAisake kimoutolu, ko au ʻa e Lami. Ka naʻe ʻikai ke nau sio. Talamai naʻe hā, naʻa nau hanga nautolu ʻo tānaki, tānaki e maka, pea ʻai ke tolongakiʻi ia. ʻA ia ko e lēsoni ʻoku ta fakakaukau atu ki ai pē eni taimi lahi. Mahalo pē ʻoku tau hanga ʻo tukuakiʻi ʻa e kau taki lotu ko eni, ka ko e meʻa ko ē naʻe ongo lahi ki hoku loto, ʻe Toketā, ko e fuʻu kakai lotu eni. I just can't think. Ko e tuʻunga eni e kakai lotu. Ko e kau taulaʻeiki eni. ʻOku fonu honau loto he meheka mo e loto kovi, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku totonu ko ē mo tala atu ko ē kia nautolu. Pea moʻoni leva e lau ʻetau lēsoni. Haʻu leva e ngaahi meʻa ko ia pea ne fakapūlouʻi kitautolu, ke ʻoua naʻa tau lava sio ki he ngaahi lelei ko ē ʻoku teuaki mai he ʻOtua maʻa kitautolu. Ka ko ʻetau lotu mo ʻetau kole pē eni, ke ʻoua muʻa naʻa hoko. Ko ia. Ke ʻoua muʻa naʻa hoko ki heʻetautolu. He ko tautolu eni ʻoku tau lau ko eni ko e kau lotu. Ke ʻoua naʻa hoko kiate kitautolu, ka tau hanga maʻu pē ʻo fakaava hotau loto kia Sīsū, he, there's always room for improvement. Neongo ʻoku tau pehē ʻoku sai ʻetau lotu, ka ʻi ai pē tafaʻaki ʻe fiemaʻu pē ke monomono ʻe Sīsū, ʻa e ngaahi tafaʻaki lahi. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ngaohi hotau loto ke tau tali, pea tau kaungā fiefia fakataha pea mo ʻEpalahame. Neʻineʻi ke hanga ʻe Sione ʻo toʻo mai ʻa e fakamoʻoni ʻa ʻEpalahame. Toe fakafoki tautolu ki mui ki he mahuʻinga ʻo e fakamoʻoni ko ē naʻe fai heʻetau tamai ko ʻEpalahame. Ko e tamai eni e kakai tui. ʻA eni ko ē ʻoku tau talanoa ko ē ki he tui. ʻOku hanga ko ē ʻe Sione ʻo toʻo mai ko ē ke tau sio. Pea ko e kiʻi vahevahe pē ʻoku ou hanga fai atu, Toketā, fekauʻaki pea mo e fakamoʻoni ko eni ʻa ʻEpalahame naʻe fai ko ē kia Sīsū. Mālō. Mālie ʻaupito e faʻē, ʻa e talanoa. Kuo ʻalu eni, kuo folahi kakato ʻe Sīsū ʻa ia ki he kau taki lotu. Kuo ʻikai ke toe ʻalu ia ki he tangata kui, kuo ʻikai ke toe ʻalu kia Pailato, kuo ʻikai ke ʻalu ki he fefine, ke fai ha fakamoʻoni maʻa Sīsū ki he kau lotu. Kuo fakamoʻoni pē ʻa Sīsū maʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai pē ke tali. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa ʻEpalahame ke fai ʻaki ʻene fakamoʻoni. Ka ʻoku ʻikai ko e tohi pē ʻa Sione ʻoku ne ngāueʻaki ʻa ʻEpalahame. ʻOku toe ngāueʻaki e tohi ʻa Paula. ʻIo. ʻIo, ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula ʻa ʻEpalahame. Ka ʻoku ne ngāueʻaki ʻe Paula ʻa ʻEpalahame, ne ngāueʻaki ʻa ʻEpalahame ki he tui. Pea ko e tui ko eni ke maʻu ai ʻa e moʻui. Te u tuku pē ke u lau ʻa e tohi ko Loma vahe 4, veesi ʻuluaki ki he veesi 5. Ka te u fakamamafa pē veesi 2 pea mo e veesi 4. ʻI he veesi 2 ʻoku fakalea pehē, he kapau naʻe fakatonuhiaʻi ʻa ʻEpalahame ʻi he ngaahi ngāue, kuo ne maʻu ʻa e puleʻanga, kae ʻikai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Veesi 4, pea ko eni, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi kiate ia ʻoku ngāue ko e foaki ʻofa, ka ko e meʻa totonu. Sai. Kapau naʻe ngāue ʻe ʻEpalahame ʻa hono tali ia ʻe he ʻEiki, pehē kuo ne polepole heʻene ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fai ha polepole, fakatatau ki he veesi 2 ia. Ka ʻoku ʻikai, ko ʻene tui ki he ʻEiki, naʻe tali ai ia ʻe he ʻEiki. Pea koeʻuhi ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ia ke fai ai ha polepole. Ko e veesi 2 ia, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e veesi 2. Ko e totongi ko ē ʻoku ʻoange ki he taha ngāue, ta talanoa eni ki he veesi 4. Ko e totongi ko ē ʻoku ʻoange ki he taha ngāue, ʻoku ʻikai ke ui ia ko e ʻofa. He ko e meʻa totonu pē ia ke totongi ʻene ngāue. Ko e veesi 4 ia. Te ta ʻalu leva ki ʻEfesō vahe 2 veesi 8 mo Kalētia vahe 6 veesi 14, ke fakamaʻunga mei ai mo toe fofola ange, ke matafaingofua hono tali fakakaukau ko eni ʻa Loma. ʻEfesō vahe 2 veesi 8, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pē, ʻi he tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Kalētia vahe 6 veesi 14, kae mamaʻo mo au ʻa e polepole, ka ʻi he ʻakau pē ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ngāueʻi ʻe ʻEpalahame ia ʻa e moʻui, ʻikai ʻaupito. He kapau naʻa ne ngāueʻi e moʻui, ʻe ui pē ia ko e totongi. ʻE totongi ʻa ʻene ngāueʻi ko ia, pea ʻikai ke toe ui ia ko e ʻofa, ʻe ui pē ia ko e totongi. Ka ʻoku tala mai ʻe ʻEfesō vahe 2 veesi 8, ko e moʻui ko e ʻofa. He naʻe ʻikai ke ngāueʻi. Pea ko e talanoa ko eni, Pasitia, ko e talanoa ʻoku lahi hono toutou ʻohake. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku tuʻu ʻi he te tau ngāueʻi e moʻui, te tau ngāueʻi ʻa e ʻofa. Ka pea te tau talanoa pē ki ai ʻamui ange. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau nofo ʻi he tui. Pea ʻoku lahi e vālau ia heni. Ka ko eni ʻa e fakakaukau, Pasitia, kiate au. Ko kinautolu ko ē ʻoku pehē ko ē te nau ngāueʻi ʻa e meʻaʻofa ko eni. Talamonū ki hoʻo ngāue, te ke mafasia hono ngāueʻi e ʻofa ko eni. He kuo ʻosi foaki pē ʻofa, tali pē ʻi he tui. Pea ko kimoutolu ko eni ʻoku tui, mou maʻu e ʻofa, talamonū atu ki heʻetau feinga. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ai, Pasitia, ke ʻoua te tau vaʻinga ʻaki ʻa e foaki ʻofa ko eni kiate kitautolu. Ke tau tali ʻi he tui, tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e meʻaʻofa ko eni ʻoku fai mai hono foaki, pea te ta hoko atu hono fofola ʻo eni ʻi he ʻaho ʻamui ange. Ka te ta hoko atu ē, Pasitia, tauʻatāina ke toe foki mai ʻo fai hano fakamāʻopoʻopo. Ka te ta hoko atu ki he ʻaho Mōnite, ko e fakamoʻoni ʻa Mele. Talanoa mai angē ki he mahuʻinga ʻo e ngāue naʻe fai ʻe Mele, Pasitia, maʻa Kalaisi, pea mo e hoko e ngāue ko ia ko e fakamoʻoni pe ko hai koā ʻa Kalaisi. Mālō ʻaupito Toketā, ka tuku ke ta hoko atu pē kia Mele, ē? Ki he fakamoʻoni ko ena ʻa Mele. ʻA ia ko e fakamoʻoni, naʻa ta toki situʻa atu foki maʻa ʻEpalahame, ʻa ia ko e fakamoʻoni ʻa ha taha. Naʻe maʻu pē ia ha kikite, ko e fakamoʻoni kia Sīsū, ka ko e ta hoko atu eni, ko e fakamoʻoni ʻe ha taha naʻe fetaulaki mo sio tonu ia kia Sīsū. ʻA ia ko e talanoa fungani eni, ko e fakamoʻoni ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mele. ʻA ia ko Mele Makitaline eni. ʻA ia ko e tohi ko ē ʻe fai atu ki ai e fakapōtalanoa, ko e tohi ʻa Sione, vahe 12 veesi 1 ki he 3, ka tuku pē ke u kiʻi lau vave atu pē. Pea toe ono ʻo e ʻaho, pea fai ʻa e kātoanga ʻo e Laka Atu, pea haʻu ʻa Sīsū ki Pētani, naʻe ʻi ai ʻa Lāsalosi, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe ia mei he mate. Pea naʻa nau teu ai kiate ia ʻa e ʻohomohe, pea tauhi ʻe Maʻata. Ka ko e tokotaha ʻa Lāsalosi ʻo kinautolu, ʻa ia naʻe nofo mo ia ʻi he keinangaʻanga. Pea toʻo ʻe Mele ʻa e lolo, ko e naʻati moʻoni, ko e lautaha hono mamafa, ko e koloa lahi, ʻo ne tākai ʻaki ʻa e vaʻe ʻo Sīsū, ʻo holoholo ʻaki hono vaʻe ʻa hono louʻulu, pea naʻe pito ʻa e fale ʻi he nanamu lelei ʻo e lolo. Taimi ko ē naʻa ku fakakaukau atu ai ki he fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe Mele ko ē kau kia Sīsū, ʻaki ʻa e lolo naʻati, namu lelei, laulōtaha. Pea u pehē, namu lelei tatau pē ʻa e ʻulungaanga ʻo Mele, pea mo e lolo ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo fili ke fai ʻaki hono tākai ʻo Sīsū ʻi he pō ko ē naʻe fai ai e ʻohomohe ko eni. ʻA ia ko Mele eni, ko Mele eni, ʻa ia ko hono taʻokete eni ʻa Maʻata, pea ko hono tuongaʻane eni ʻa Lāsalosi, ʻa ia naʻe ʻiloa pē ko Mele Makitaline. Pea ko e fai eni e kātoanga ko eni, ʻa ia ko e ʻohomohe ko eni naʻe fai eni he ʻapi ʻo Saimone, ko e kilia, ko e fai eni ʻe Saimone, koeʻuhi ko ʻene fakahoungaʻi ʻa e ʻofa, pea mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ko ē kiate ia. Kae tuʻu pē ʻa Mele, pea mo ʻene hina lolo ʻalapasita naʻati ko eni. Pea ne fakakaukau pē, tonight, it's gonna be my chance. Ke u fakamoʻoni mo au, fakataha mo Saimone, ki he houngaʻia homa loto ʻi he ngaahi ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e ngaahi tāpuaki kuo fakahoko mai ko ē kiate ia. He ko Mele ko eni, ko Mele eni naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi mei ai ʻa e laumālie ʻuli ʻe toko fitu. Ko hai ʻe taʻefiefia ʻi he fakatauʻatāinaʻi kita ʻi ha ngaahi laumālie tokolahi, ʻuli tokolahi pehē naʻe nofo heʻete moʻui. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe hounga kia Mele ʻi he hanga ʻe Sīsū ʻo fakangofua ia ke tangutu ʻi hono lalo vaʻe. He koeʻuhi naʻe ʻikai ke ngofua kia haʻa fefine ke nau fai pehē. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakangofua Mele ke haʻu ʻa Mele ʻo tangutu ʻi hono lalo vaʻe. ʻIkai ke ngata ai, ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ko ē ʻa Lāsalosi hono tuongaʻane. Naʻe hoko hono fakamoʻui ko eni ʻe Sīsū ko ē ʻa Lāsalosi, ko e meʻa ia ke ongoʻi ai ʻe Mele mo Maʻata ʻoku ʻi ai ha tokotaha ke ne hanga tauhi kinaua. He ko e faʻahinga ʻulungaanga ko ē ʻo nautolu he taimi ko ia, ka ʻi ai leva ha ʻapi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata mālōlō e husepāniti mo e hā, ko e tuʻunga ko e ʻapi ʻoku tuʻunga fakaʻofa. ʻA ia pea naʻe ongoʻi ʻe Mele, ko ia mo Maʻata, naʻe kei maʻu pē langilangi ko eni, toe hanga Sīsū ʻo fakafoki mai ʻena tuongaʻane, ʻoku ʻi ai e tokotaha ke provide kia naua shelter, ʻoku ʻi ai e tokotaha ke ne hanga provide e food, ʻoku ʻi ai e tokotaha ke nau nofo mo tokangaʻi kinaua, pea naʻe fuʻu hounga ʻaupito ia kia Maʻata. ʻIkai ke ngata ai, naʻe hounga kia Mele ʻa e loto lelei ʻa Sīsū ke ne hoko ko ʻene faiako. He ko ʻene ʻuhinga e meʻa naʻe haʻu ai pē ʻo tangutu maʻu pē hono lalo vaʻe, pea ne hanga hake ʻa Sīsū, ka hanga ʻe Sīsū ʻo fai hono akonakiʻi. Pea naʻe hounga ʻaupito ia kia Mele. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ʻe maʻu ʻe Mele ke ne fanongo pea ne hū mo lotu ai kia Sīsū. Ko ia ai naʻe toʻo pē ʻe Mele ʻene foʻi. Hangē ko e talanoa ko ē naʻa tau lau ko eni, ko e lolo naʻati, ko e lolo mamafa. He naʻe pehē he talanoa ia, ʻoku feʻunga ʻa e paʻanga ko ē naʻe fakatau ʻaki ʻa e foʻi lolo naʻati ko eni, feʻunga ia mo e ngāue taʻu kakato ʻe taha. For a normal labor. Ha wages a normal labor. That's a lot of money. Pea ʻoku tau tui, ko e anga ʻeku fakakaukau pē naʻe, ko fē nai taimi naʻe fakakaukau ʻa Mele ke ne hanga fakatau e foʻi lolo mamafa ko eni, ke ne hanga tākai ʻaki e sino ʻo Sīsū, pea ne tātānaki ʻene kiʻi sēniti kotoa pē ʻoku maʻu, koeʻuhi ʻikai toki lava ke ne hanga fakatau. Just right on time. Ke ne hanga fakahaaʻi ʻi he fai mai ko eni ʻa e ʻohomohe ko eni ki he ʻapi ko Saimone, ʻa ia naʻa nau ʻi ai kātoa pē Maʻata mo Lasalosi, pea mo e kau fakaafe, mo e kau ākonga, mo e kau fakaafe ko ē naʻa nau ʻalu ko ē ki ai. Pea ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa Mele ko ē ʻo lilingi ko ē ʻene lolo ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, pea ne hanga leva ʻo ʻai hono louʻulu, ʻo ne hanga holoholoʻi ʻaki hono louʻulu, kae toki ʻalaha manongi fakafonu e fale ʻi he namu lelei ʻo e foʻi hina lolo ko eni. Ka tau sio ange ki he reaction ʻa e kau tama ko ē naʻa nau ʻi he fale. ʻIkai ke nau comment he fuʻu ngāue lelei ʻa Mele ʻoku fai, mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻalaha ʻa e lolo, kau fanongo ki he comment. Tautautefito eni kia Siutasi. Talaange ʻe Siutasi, meʻa maumau ʻi moʻoni ko e lolo. Meʻa maumau e paʻanga. Paʻanga ko ē naʻe fakatau ʻaki e lolo. Hono huaʻi mo hono lilingi pehēʻi ʻe he fefine ko eni ʻa e fuʻu lolo mamafa pehē. Meʻa maumau moʻoni. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku mou ʻilo, ko e fefine ko eni, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fai e ngāue lelei kiate au. Mou ʻilo e masiva, te mou nofo pē moutolu mo e masiva. Ka ko e fefine ko eni, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo teuteuʻi au ki he ʻaho ko ē ʻa hoku tanu. Ke naʻe fakakaukau nai ʻa Mele ki ai pe ʻikai? Ki heʻene ngāue ko ē ʻoku fai, ko ʻene fuʻu ngāue ko eni, ko ʻene hanga ʻe ia ʻo anoint ʻa Sīsū ʻaki ʻa e lolo, ke teuteu ki he ʻaho ko ē hono tanu. Kae ʻoho hake ʻa Siutasi. ʻO talaange ʻe Siutasi, ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻikai te ke tokanga koe ia koeʻuhi ko e lolo ʻoku maumau, ʻoku ke tokanga koe ki he paʻanga. Ke ʻatu e paʻanga ke faʻo he kato, he ko koe ʻoku ke tauhi e kato paʻanga. He ko koe ko e kaihaʻa koe. Leave her alone. Talaange ʻe Sīsū, mou tuku noaʻi ʻa Mele. He ko e ngāue ʻoku ne fai ko e ngāue maʻongoʻonga. Ko e taimi naʻa ku fakakaukau atu ki heni Peni, anointing, ē? ʻA e foʻi ngāue ko eni. Ko hono pani. Te tau pehē pē ko hono pani. Ko e pani, ʻi heʻetau faʻa fanongo ki ai, ʻoku fai pē ia ki ha tuʻi. Pea ko e taulaʻeiki ʻoku ne faʻa fai ko e pani. Pe ko ha taha ʻoku ʻi ai ha specific task ʻoku fakanofo ki ai, pea toki ō leva fai hono pani e tokotaha ko ia. ʻO fai e pani ia he taulaʻeiki. Taulaʻeiki, taulaʻeiki lahi. But here, ko hai naʻa ne fai anointing ʻo Sīsū? It was Mary. Māfana. Ko u sio atu ki heni pē, ʻoku ne ʻomai e māfana, mavahe kiate au, ē? Ko e fefine pē eni ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo pani ʻa Sīsū ko e tuʻi. Pea naʻe fakaofo, he ko e ʻosi pē ko ē ʻo e anointing ko ē ʻe Mele ko ē ʻa Sīsū ʻi he pō ko eni. Ko e hoko atu ia ko ē hāʻele fakatuʻi ko ē ʻa Sīsū ko ē ki Selusalema. Can you imagine? ʻA e fuʻu lolo ko eni, ko e lolo ni ʻoku tau maʻu, he ʻikai ke toe mavahe ia meia Sīsū e lolo ko eni. He ko e fuʻu lolo, ko e meʻa ʻoku mamafa mo mahuʻinga pehē, because it can last for a long time. Pea ʻi he fononga mo e hāʻele fakatuʻi ko eni ʻa Sīsū ʻi he ʻasi, Jesus was there, and the people can smell him as the king. ʻOku hāʻele. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻosi ai ko ē ʻene hāʻele fakatuʻi, kae pasi takai holo ia he ngaahi fakamaauʻanga ko eni ko ē naʻe ʻave ko ē ʻo fakamāuʻi ai. They still smell him as a king. Namuʻi e taulaʻeiki. Namuʻi e Pailate. Mo Kaiafasi. Mo hai fua kakai ko eni naʻa nau nofo ki heni. They can smell him as a king. Ka nau kei tukuakiʻi pē. Ka nau kei hanga pē ʻo tukuakiʻi. Ko u fakakaukau ʻe Toketā ki he foʻi ngāue lahi ko eni naʻe fai ko ē ʻe Mele. Ngāue maʻongoʻonga ko eni. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku mou ʻilo e malangaʻi ko ē kosipeli ki māmani kātoa. Ko e taimi ko ē malangaʻi ai ko ē kosipeli, ʻe talanoaʻi ai ʻa e ngāue ko eni ʻa Mele ko ē ʻoku ne fai. ʻA e fakamoʻoni ko eni ʻa Mele ko ē ʻoku ne fai ko ē kiate au. That I am the king. Ko au, ko e ʻAlo au ʻo e ʻOtua. Ko e taumuʻa ia ʻa Sione. ʻA ia ko ē naʻa ta talanoa ko ē ki ai pē eni. Pea toki hanga pē ʻe Sione ʻo tātānaki mai ʻa e ngaahi fakamoʻoni kotokotoa pē ʻoku nau fakamoʻoni that Jesus is the king. Ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke hā? Ke tau tui ki ai. Kae hā? Ka lava ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e hā nai ha meʻa te tau pehē ai? Ko e hā nai ha fakapulipuli ki he fuʻu fakamoʻoni kāfakafa ko ē naʻe fai ʻe Mele? Kiate au te u pehē, ko e nofo pē ki he ʻEiki. Ko Sione, ko e kiʻi ākonga ia, naʻe ui pē ʻe Sīsū. Ko e tohi ko ē ʻa Sione, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano hingoa ʻana ia. Naʻe fakahingoa pē ko e kiʻi ākonga eni naʻe ʻofa ʻa Sīsū. The beloved one. John, the beloved. He naʻe hā? He naʻe lafilafi pē ʻa Sione ia ʻia Sīsū. Falala pē ki ai. Falala atu ki hono fatafata. Feituʻu pē naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, John was there, even to the cross. Sione pē taha e kau ākonga. Pea mo Mele ko eni ʻoku ta talanoa ki ai, naʻa na ʻi ai ʻi he lalo kolosi. Kei hoko pē ʻena fakamoʻoni ko eni, ko ʻena tuʻu eni ʻi he lalo kolosi ʻa hona tuʻi. Pea neʻineʻi ke tō e lea ʻa Sīsū, foaki ʻa e faʻē kia Sione, pea foaki ʻa Sione ki he faʻē. Ko e hokohoko mai pē eni ʻa e tāpuaki ʻo Mele. Ko e fefine naʻe hā ʻuluaki ki ai e ʻEiki. Koeʻuhi ko e hā? Ko ia pē naʻe ʻuluaki ʻalu ko ē ki he fonualoto, ke ʻalu ke fai hano fakaleleiʻi e sino ʻo Sīsū. Pea fakakaukau he taimi lahi, faʻē ngaahi faingamālie lahi ʻoku ʻikai ke lava ke aʻusia ʻe houʻeiki fefine. He houʻeiki fefine koeʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe hanga ai ko ē ʻe Sīsū ʻo fakaʻatā ʻa Mele ke tangutu hono lalo vaʻe, neongo naʻe ʻikai ko ha faingamālie ia ki haʻa fefine, ʻOku ne ʻomai e lēsoni ko eni kia tautolu pē ni. Everyone is equal in the eyes of the Lord. ʻOku tau tatau kotoa pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ha taha ʻe toe mavahe. ʻOku ʻikai ha taha ʻe lahi. ʻOku ʻikai ha taha ʻe siʻisiʻi. ʻOku tau tatau kātokātoa pē. Pea ko e fakamoʻoni kāfakafa ia ʻa Mele naʻe fai. Pea ʻoku hangē ko e lau, ʻoku toʻo ai pē hoku loto ʻoku ʻi he fakakaukau ko eni, pea u nofo ai pē au ia pea u fakakaukau pē, pehē ange mai, naʻe lava ke te fai ha fakamoʻoni pehē. Ke te hanga fai ha fakamoʻoni pehē. Kae malava. ʻE lava pē ke malava ʻe ha taha pē ke ne fai ha fakamoʻoni pehē. Ke ne fakamoʻoniʻi ʻoku moʻoni ʻa e tāpuaki ʻa e ʻEiki kuo fai. He ko e toko fiha eni, ko ʻetau lotu ʻi he taimi ni, ʻEiki ʻoku mau fakamālō kiate koe ʻi he ngaahi tāpuaki kuo ke hanga tāpuakiʻi ʻaki kimautolu. Kuo fonu ngutungutu homau tāpuaki. Kuo ʻikai ke mau kei aʻa, kuo mau kakau hoʻo ʻofa mo hoʻo ngaahi tāpuaki. But what have we done? Kuo tau fai ha meʻa ki he ngaahi tāpuaki ko eni ke fakamoʻoni ʻaki ʻa Sīsū mo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai? None. Ka ko Mele eni. ʻOku ne toe hanga fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e loto houngaʻia. Houngaʻia ʻi ha ngaahi ʻofa ʻoku fai mai kia kita, ke tau hanga fakahoungaʻi e ngaahi ʻofa ko eni, pea fakahā ia ʻi heʻetau ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku tau fai. ʻEiki, hounga hoʻo ʻofa, te mau fakahā ia ʻi heʻemau tōʻonga moʻui, ʻi he founga ʻoku fai ʻaki ʻemau fakafeangai kiate koe, mo ʻemau lotu, pea mo ʻemau tauhi homau vā, pea mo ʻemau kaungā fononga ʻoku fai. Ko e anga pē kiʻi manatu, pea mo e kiʻi fakamatala ki he fakamoʻoni ʻalaha manongi ko eni naʻe fai ʻe Mele, ʻo hangē tofu pē ko ʻene lolo ʻalapasita naʻati, naʻa ne hanga ʻo fai ʻaki ʻene fakamoʻoni ki hono ʻEiki. Ko ia pē Toketā. ʻAupito, ʻe, mālō ʻaupito ʻe Pasitia. I think, talitali lelei koe. Naʻe fai pē hono manatua ko ē ʻanenai ʻi he lotu, ʻi he lotu. Kimuʻa ko ē ke kamata ʻa e lēsoni, naʻa ma lotu. Pea kamata ʻa e lēsoni, naʻa ma lotu, naʻa manatua pē koe. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate koe, pea mālō e vahevahe taimi, ke tau hoko atu ai pē ʻi he ako lēsoni ʻo e uike ni. Ko e ngaahi fehuʻi ko ē ki he ʻaho Mōnite kuo ʻosi tali kātoa ʻe Pasitia. Aʻu ki he kehekehe ʻi he fakafeangai ʻa Mele, pea mo e fakafeangai ʻa Siutasi. Talanoa ai pē ki hono pani ko e tuʻi, pea talanoa ai pē ki he houngaʻia kuo kakato. Te tau hoko atu ai pē ki he ʻaho Tūsite. Pea te ke pick up ai pē koe Naitingia ʻa e fehuʻi fika ua ʻi he Tūsite. Ka ko e fehuʻi ko ē ki he ʻaho Tūsite, fehuʻi ʻuluaki, ʻe Pasitia, fakamolemole ka ke talanoa mai muʻa. Naʻe anga fēfē ʻa e fakamoʻoni ʻa Pailato ko Sīsū ko e Kalaisi ia, neongo naʻe ʻikai ke ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e fakamoʻoni naʻa ne fai? Mālō ʻaupito Toketā, pea talitali lelei kia Naitingi ʻoku kau fakataha mai mo tautolu, Naitingi ʻofa atu kia koe, talitali lelei koe ke hoko atu ʻetau lēsoni, kae tuku ke tau hoko atu ai pē ki he fakamoʻoni ko eni ʻa Pailate. Ko hai ʻa Pailate? Ke tau loki ʻilo pe ko hai ʻa Pailate naʻa ne hanga fai e fakamoʻoni ko eni, ē? ʻA ia ko Pailate, ko Pailate ko e kōvana eni ʻo Siutea, Loma, ʻa ia pea mo e toe fakamaau. Pea ko ia leva e tokotaha naʻa ne aofangatuku ʻa e tuʻutuʻuni ko eni ke tutuki ʻa Sīsū ki he kolosi, neongo naʻe ʻikai ke tui ia ki ai. Naʻe ʻikai ke tui ia naʻe ʻi ai ha hia ʻa Sīsū, but at the end, naʻa ne hanga ʻo tuku mai ʻa Sīsū ke kalusefai ia. Kau kiʻi lave muʻa ki he fakamaauʻanga ko eni ʻe tolu ko eni ʻe ono. Naʻe tataki holo ʻa Sīsū ko eni ko ē ke aʻu mai ko ē kia Pailate koeʻuhi ke tali ʻaki ʻetau fehuʻi ko eni. Ko e fakamaauʻanga ko eni ʻe ono ko ē naʻe tataki holo ʻa Sīsū, ʻa ia ko e fakamaauʻanga ʻe ono ko eni. Ko e ʻuluaki fakamaauʻanga ʻe tolu, ko e fakamaauʻanga ia ʻa e kau taki lotu. ʻA eni ko ē naʻa ta talanoa ki ai ʻe Toketā, ē? ʻA ia ko e fakamaauʻanga eni ʻa e kau taki lotu. ʻA ia ko e fakamaauʻanga ʻuluaki, naʻe loki ʻave pē ki he taulaʻeiki lahi ko eni ko ʻAnasi, ke ne hanga fai hono fakamāuʻi. Pea ko e ola ko ē ʻo e fakamaau ko ē naʻa ne fai, naʻa ne pehē ʻoku halaia. Halaia ʻa Sīsū, tautea mate. Ko e ʻuluaki fakamaauʻanga pē halaia ʻa Sīsū, mei he taulaʻeiki lahi ko eni. Pea toe paasi leva ki he fakamaauʻanga ko hono ua, ʻa ia ko e fakamaauʻanga ko ē ko e toe taulaʻeiki lahi pē mo eni ʻe taha, ʻa ia ko Kaiafasi. ʻOsi ko hono fakamaauʻi ʻe Kaiafasi, halaia. Tuʻutuʻuni, tautea mate. ʻAve leva mei ai ki he fakamaauʻanga hono tolu, ʻa ia ko e fakamaauʻanga eni ʻa e Sanitalini, pe ko e tau pehē ko e fakamaauʻanga eni ʻoku ʻi ai ko e kau taki lotu, ʻoku ʻi ai e kau mātuʻa, ʻoku ʻi ai e kau taulaʻeiki lahi. ʻA ia ko e kakai mahuʻinga eni ko e fonua ʻoku nau fakatahataha hake eni, ke nau hake ki he fale fakamaauʻanga fakakolo ko eni ʻa e Sanitalini ke fakamaauʻi ʻa Sīsū. ʻOsi ko hono fakamaauʻi, pea nau pehē leva, tautea, kalusefai, pea tutuki ia ki he ʻakau. Fakamaau ia ʻe tolu ʻuluaki ko ē, ʻa e kau taki lotu. Kau Siu, ē? Pea aʻu ko ē ki he fakamaauʻanga ko hono fā, ko Pailate leva ia. ʻA eni ʻoku tau talanoa ko ē ki heʻene fakamoʻoni ko ē naʻe fai. ʻOsi ko hono fakamaauʻi ko ē ʻe Pailate ko ē ʻa Sīsū, ko ʻene decision naʻe fai ki ai, ʻoku tonuhia. Tonuhia Sīsū. ʻIkai ke u ʻilo au ia ha hia he tangata ko eni, tonuhia. Not guilty. Tonuhia Sīsū ia. Toe tataki hake leva meia Pailate, ʻave ki he fakamaauʻanga ko hono nima, ʻa ia ko Hēlota eni. ʻA ia ko e foʻi fakamaauʻanga ko ē hono fā, nima, ono, ko e civil trial ia ʻa e kau Loma. Haʻu ko ē kia Hēlota, ʻosi ko hono fakamaauʻi ko ē ʻe Hēlota, pehē ʻe Hēlota, not guilty. Toe fakafoki pē kia Pailate. Ko e ono eni. Fakafoki atu ko ē kia Pailate, ʻosi ko ē hono fakamaauʻi ko ē ʻe Pailate, toe pehē pē ʻe Pailate ia, not guilty. ʻOku ʻikai te u ʻilo ʻe au ha hala pe ko ha hia ʻa e tokotaha ko eni. Ka ko e hā e meʻa naʻa ne fai? Naʻa ne hanga ʻo tuku atu ia ki he kau Siu ke hā? Ke kalusefai. Ko ʻene fakamoʻoni ia ko ē naʻe fai. Ko hono ʻuhinga, ʻosi ʻilo lelei pē ʻe Pailate, ko e ʻoange ko eni e tokotaha ia ko eni ʻo fakatatau ki he talanoa ko ē ʻa Mātiu vahe 27 veesi 18. Ko e loto kovi, hangē pē ko ē naʻa ta talanoa ki ai. Ko e loto kovi, ko e meheka, ko e loto fefeka, and evil, just evil, just being evil. ʻOsi mahino pē ia kia Pailate. He koeʻuhi, naʻe hanga hono mali ʻo ʻave pōpoaki kia Pailate, ke fakatokanga ki ai. Pailate, tokangaʻi e tokotaha ko eni. Ko e tokotaha eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane hia. Ka ko e hā e meʻa naʻe fai? Mālohi, pressure from the people. Afe ʻa Pailate ia ki he kakai, ki he loto ko ē kakai. Neongo ʻene ʻiloʻilo pau e tonuhia ʻa Sīsū, ka naʻe fuʻu mālohi e pressure mei he kakai. Afe ki ai. Manavahē ʻa Pailate naʻa mole ʻene ngāue. Naʻa mole hono ngeia mo hono mafai. Fakafisi ki hono konisēnisi. Ki he meʻa ko ē naʻe talaange hono konisēnisi. ʻA ia ko ē naʻa ne toutou lea ʻaki, lea ʻaki tuʻo ono. Tuʻo ono lea ʻa Pailate. Pea pehē leva ʻe Pailate, ʻō, koeʻuhi ko e halaia hono konisēnisi, pehē Pailate, te u ʻoatu ha kiʻi foʻi proposal ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai foki e ongo tangata, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ongo tangata ko eni ʻe toko ua ko ē te mau fili, ʻe tuku atu ki he kakai ke nau fili. Pea te u hanga leva ʻo ʻeke kia nautolu pe ko hai. He koeʻuhi, pau pē te nau sio mai ki he tangata ko ē kia Palāpasa, ko e tangata faihia, ko e tangata kovi, te nau pehē mai, tukuange ʻa Sīsū. Ka taimi ko ē naʻe ʻeke atu ai, Tau ʻosi ʻilo kotoa pē. Kai, kai la e kakai ia. Tukuange pē ʻa Palāpasa. Palāpasa pē ʻoku mau fiemaʻu. Fail ki he foʻi proposal ʻuluaki ʻa Pailate. Proposal hono ua ʻa Pailate. Toe fakakaukau ʻa Pailate. Te u hanga tuku atu ʻa Sīsū ke ʻave ia. ʻA ia ko e veesi 19 eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ke ʻave ia ʻo tupu, ke ʻave ia ke tauteaʻi. ʻAtu leva Sīsū, haha. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e fuʻu tā ʻe fiha ʻaki e ngaahi uipi. ʻAi mo e kalauni ka talatala ki ai. Haʻu ʻa Sīsū, fetotoʻi. Tuku mai Pailate. Mou sio mai ki hē. Is this enough? ʻOku mou pehē kuo feʻunga? He naʻe pehē ʻe Pailate, ʻe feʻunga ʻa e tautea ko eni. Ka ko e hā e meʻa naʻe fai? The people cry out, "Crucify him. Take him yourself and crucify him." Tangi ʻa Pailate. Mou ʻave, pea mou ō moutolu ʻo hā? ʻO kalusefai. Haʻu ki he veesi 8, kei fai pē kakai ʻi heʻenau hanga ko eni ko ē ʻo kaikaila kia Pailate ke tāmateʻi ʻa Sīsū. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻa ne hanga leva, naʻa ne give in ki he loto e kakai. Neongo ʻene ʻilo pau ʻa e tonuhia ʻa e tokotaha ko eni. Pea hā, pea fanofano. Fanofano hono nima. Ko e meʻa naʻe fanofano ai, naʻe fanofano ē pea ne talaange kuo tonuhia au. ʻIkai ko au ia naʻa ku hanga tāmateʻi ʻa Sīsū, ko moutolu pē. Pea ko e hā e tali ʻa e kau Siu? Tuku ʻe koe toto, tuku ʻe koe ke ʻeke mai toto ia kia mautolu. Pea mo ʻemau fānau, ko homau loto pē ʻo mautolu ke hā? Ke kalusefai. Ko Loma pēkani ē, naʻa nau hanga nautolu ʻo fakatonuhiaʻi ʻa Sīsū. Ka ko tautolu eni. Ko tautolu eni, kau Siu. Naʻe hā? Naʻa tau hanga tautolu ʻo kalusefai ʻa Sīsū ki he kolosi. Kae tuku muʻa ke u hanga pē ʻo ʻai ke fitu ʻa e fakamaauʻanga ko eni naʻe tataki holo ʻa Sīsū ʻe ono ko ē naʻa tau lau ki ai. Pea ko e fakamaauʻanga hono fitu, ko koe ia mo au. That's you and me. Is he going to be guilty? Or is he going to be not guilty? Taimi lahi tau blame ʻa Pailato. Tau pehē ko Pailato naʻa ne fai e tutuku ko eni. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai ai ha ʻulungaanga taʻetaau, taimi kotoa pē ʻoku tau fai ai ha tōʻonga moʻui ʻoku ne fakamamahiʻi hotau ʻEiki, that's us crucifying our Lord Jesus. Amen. Mālō Toketā. Mālō ʻaupito. Ko e fakapōtalanoa ia ki he fakamoʻoni naʻe fai ʻe Pailato maʻa Sīsū. Mālō. Mālō ʻaupito e Pasitia, and welcome again, Nadine. Talanoa mai angē ki ha lēsoni ʻoku tau ako mei he mahuʻinga ʻa e tuʻu faitotonu. Neongo pē ʻoku faingataʻa, tautautefito kapau ʻoku te tokotaha ʻi he ʻao ʻo e tokolahi. Ko e fehuʻi fakaʻosi eni ʻo e ʻaho Tūsite. Mālō ʻaupito Toketā, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu koeʻuhi ko e tōmui e efiafi ni. No worries. Ka ʻoku ou fakamālō lahi moua hono mo manatua mai kita koeʻuhi ko e tuʻunga naʻe ʻi ai. Ka neongo ia, ʻe lava ke tuku e ngāue ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui mo fili kitautolu ke tau fakahoko. Koeʻuhi ko e konga ia ʻetau fakamoʻoni ki he palani haohaoa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e talanoa ko eni ʻe lave ki ai ʻa Pasitia, ʻoku ou tui pē ʻoku lave meʻa ʻe he tokotaha kotoa pē. Ka ko e hā nai ha lēsoni te tau ako mei heni? Neongo ʻetau tuʻu tokotaha ʻi ha moʻoni, ka ʻoku tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau tuʻu mai ke nau fakafekākekiʻi kitautolu koeʻuhi ko e moʻoni ʻoku tau tui ki ai. ʻUluaki pē ko e palani ʻa e ʻOtua ʻe hoko pē ia, no matter what happen. Exactly. ʻE fakahoko pē palani ʻa e ʻOtua. Neongo naʻe kau ʻa Pailato ia ke fakamoʻoni ko e tuʻi eni. ʻOku ne ʻilo pau ʻe ia ko e tuʻi eni. Ka ʻi he mālohi ko ē ʻa e teke ko eni ʻa e kakai, mo ʻenau kaila ko eni, naʻe ʻikai ke lava ʻe Pailato ia ke ne hanga ʻo fai e fai tuʻutuʻuni ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha hia ʻa e tokotaha ni ia. Ko e hā e meʻa te tau kei fai? Pea ne tuku mai leva ki he kakai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fai ai ʻa e ʻulungaanga pehē? Pea tau ʻave leva ki he kakai. Hangē ko e lave ʻa e Pasita, fanofano ia mei ai. Hili ko ia naʻe ʻi ai pē hono mafai ke ne hanga ʻo aofangatuku ʻa e meʻa ko ē naʻe fai. Mo ʻene fakamoʻoni fakafoʻituitui ki he ʻEiki. ʻOsi maʻu e fakamoʻoni ko eni. Ka naʻa ne tukuange. Pea hangē ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Ko e palani ʻa e ʻOtua ʻoku haohaoa. Fēfē kapau naʻe ʻikai ke malava ʻe Pailato ʻo taʻofi, naʻa ne malava ke taʻofi, pea ne fai haʻane tuʻutuʻuni. ʻE fēfē leva e palani ʻa e ʻOtua naʻa ne tokateu mei muʻa ke fakahoko ko eni. Taimi lahi foki ʻoku hū mai e politiki pea mo e lotu, ʻo kamata leva ke na tuefio ʻi he taimi ʻoku tau haʻu ai ki he fungavaka e lotu. ʻOku ʻomi pea ʻoku hoko pē ia ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ē? ʻA e ngaahi tukuakiʻi hala. Tau ʻilo lelei pē ʻe tautolu e meʻa moʻoni ko ē ʻoku hoko. Ka ʻoku hā? ʻIkai. Tau saiʻia pē tautolu he meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo create ʻi heʻetau fakakaukau. And we believe that. He ko ʻetau assume e meʻa kotoa pē ʻa tautolu mei heʻetau fanongo talanoa. Neongo kapau te tau sio pau ʻi ha meʻa, ʻe ʻi ai pē meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo kāsia ʻete moʻui, ke te tuʻu pē kita he feituʻu ko ē ʻoku ʻikai ke totonu. Talamai kia tautolu, ko e ʻOtua ko Sīsū ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Ē? Ko e foʻi moʻoni, mo e moʻui, mo e hala, ʻe tau fou ai e foʻi tolu ko eni. ʻOsi ʻiloʻi ʻe Pailato ia, ko Sīsū ia ko e moʻoni, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOsi ʻiloʻi ʻe ia. Ē? ʻOsi ʻiloʻi ʻe ia ʻa Sīsū ko e hala, ʻa Sīsū ko e moʻui. Ē? Pea mo Sīsū ko e totonu, ko e moʻoni, moʻui mo e totonu. Ka ko e moʻui, ʻikai ke tau ʻilo pe naʻe fuʻu ʻilo fau ki ai ʻa Pailato. Pe ʻikai. Ē? He naʻa ne ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Taimi lahi heʻetau moʻui ko ē ʻi he lotu, ʻoku hanga leva he ngaahi meʻa. Neongo pē te tau sio atu ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ngaahi meʻa ʻoku tau tui fakafolofola ki ai. Ka ʻoku hanga leva he ngaahi meʻa kehe ʻo fakakāsia ʻetau moʻui. Ē? ʻOku hanga leva he ngaahi meʻa ia ʻo e ʻātakai ʻo ne hanga ʻo fakakāsia ʻetau moʻui ke ʻoua te tau fai ha fili ʻoku fakaʻotua, pe ko ha fili ʻoku ʻafio mai e ʻOtua ki ai ki heʻetau moʻui, ʻoku totonu ke tau fili ʻa e meʻa totonu. He ko e ngaahi meʻa fielau he talamai kia tautolu, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loto kotoa pē. Lēsoni ko ena ʻaho ko ena ko e ʻaho Mōnite. ʻA ia naʻe lave ki ai ia. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loto kotoa pē. Pea ʻoua naʻa tau hola tautolu mei he meʻa ko ia. He ko ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku ne vakili hotau loto. Vakili ʻe he ʻOtua hotau loto. ʻOsi ʻiloʻi pē ʻe Pailato e meʻa ko eni, ka naʻa ne tukuange. Pe naʻe mei fēfē nai kapau naʻe ʻikai, naʻe fakahoko ʻe Pailato ke ne taʻofi e meʻa ko eni. ʻE fēfē nai koe mo au kapau naʻe ʻikai ke fakahoko eni? Pea kapau naʻe fakahoko, ʻe fēfē nai hota huhuʻi? Ē? Ko e palani haohaoa ʻa e ʻOtua naʻe fai kia kitautolu. Ē? Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasita. Ko e fuʻu tangata eni ʻa Loma. ʻA e fuʻu tangata ko eni. Ka tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. He tau ako ʻaupito, ʻaupito e ngaahi meʻa lalahi pea mei he ʻulungaanga ko eni ʻo Pailato. Malava pē ke fakamoʻoni, kae ʻikai ke ne fai ha tuʻutuʻuni. Malava pē ke ne ʻilo, ʻoku ou tui pē au ki he moʻoni ko ia. ʻIkai pē ne fai ha ngāue. Ha ngāue. ʻIkai pē ke ne feilaulauʻi ʻe ia ia. Ke ne tuʻu hake ʻo fakamoʻoni, pea ne fakamoʻoni ʻa ʻene fili ke fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ne tui ki ai. He tau pehē pē taimi lahi. Ē? Koeʻuhi ko ʻetau pehē, ʻo tuku pē ia, tuku pē ki he kakai ke nau fai tuʻutuʻuni, ha pē meʻa. Ko ʻetau lava tautolu ke fakamahino kia tautolu, ko fē feituʻu ʻoku tau ai. It's either on the fence, left or right, fakapapauʻi ʻetau moʻui ko fē meʻa ʻoku tau tuʻu ai. Ē, hangē ko e moʻui ko ē ʻa Pailato. Lahi e ngaahi meʻa te tau ako mei ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu he taimi ko eni, ʻomi kia kitautolu ke tau tuʻu faitotonu, neongo pe ko e hā. He kapau te tau tuʻu faitotonu he taimi ni, ʻe malava pē kia kitautolu ke tau hanga ʻo talia ʻa e ngaahi lōpekina, pea mo e ngaahi kakai ko eni ʻoku nau hanga ko eni ʻo pressure kitautolu he ngaahi meʻa ʻoku totonu. ʻOku hoko ia, hoko e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku fai ha meʻa ia, ʻoku ʻikai pē niʻihi ʻoku nau pehē nautolu, ʻoku totonu, meʻa ʻoku pehē mo pehē. Kiʻi meʻa valevale. ʻoku fakatalanoa, ʻō, meʻa ko eni ʻoku ʻikai tonu ia, ko hā mo hā mo hā mo hā. Pea kamata leva ke totolo leva ʻa e moʻui ko ia, ʻi he ʻātakai e sōsaieti, e lotu pe ko e fāmili, ʻo ne hanga leva ʻo uesia, pea kamata leva ke ʻileʻila e moʻui ʻa e tokotaha ko ē ʻi he ngaahi ʻulungaanga ko eni. Ka ke manatuʻi ʻe tautolu, ko ʻetau moʻui, ko e Kalisitiane kitautolu, ʻoku ʻafio ʻi hotau loto. And our intentions. Ko ʻetau intentions ʻoku mahuʻinga. ʻA ia ʻetau fakafōtunga ʻe lava tali. It's really hard ke tau hanga fakamoʻoni ʻa e real intention ʻa e tokotaha. Genuine intention. He ko e genuine intentions ʻe provide evidence ke fakahā ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku ʻi ho loto. Kapau ʻoku ke kole ke ke haʻu ki heni ko e ʻeveʻeva. What is your genuine intention? Are you coming here to ʻeveʻeva or you coming here to work? You know? ʻE fakahā leva ia ʻi he evidence ʻoku te provide. So ko e hā intention ko ena ʻa Pailato? God knows what he did. Yeah. Ko hono palani, ko e palani ʻa e ʻOtua, ʻe fakahoko, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne hanga ʻo fili. Ko ia pē Toketā, mālō. Mālō ʻaupito e Pasitia. Again, fakamālō mo e tuku taimi, ka tau kau fakataha he lēsoni ʻo e efiafi ni. Tau hoko atu, kole pē ki he ʻEiki ke ne maluʻi e ongo ʻaho ʻe ua ko eni ʻoku toe, ke fai ai ʻetau vahevahe. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko. Ko e fakamoʻoni ʻa Tōmasi. Talanoa mai ange e Pasitia ki he taʻetui, pea mo e tui ʻa Tōmasi. Mālō Peni, ka tau hoko atu ai pē kia Tōmasi taʻetui. Ko e kaveinga ko eni ʻo e toetuʻu, ʻoku ʻikai ko ha kaveinga ia naʻe foʻou ki he kau ākonga. Ka ko e taimi ko ē naʻe hoko ai e toetuʻu, naʻe hangē ia ko ē naʻe ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu. He naʻe ʻosi talaange pē ʻe Sīsū kia nautolu, ko e fale ni ʻe holoki. ʻOsi e ʻaho tolu te u hanga ʻo fokotuʻu. Ka ko e taimi ko ē naʻe toetuʻu ai ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻatā e kau ākonga ʻe tui. ʻEke ia pe kuo ʻave ki fē sino ʻo Sīsū, naʻa kuo ʻave ia ha taha ʻo kaihaʻasi. ʻIkai ke ngata ai ko e ongo ākonga ko ē naʻa na fononga ko ē he hala ko ē ki ʻEmeasi, he hāʻele ʻa Sīsū. Naʻe kei talanoa pē naua ia he meʻa ko ē naʻe hoko ko ē he Falaite hono kalusefai ko ē ʻa Sīsū. Teʻeki ai ke hiki e fakakaukau ia ki he resurrection, ki he toetuʻu. Kei ʻalu pē fakakaukau ia ʻi he tutuki ko ē mo e pekia ko ē ʻa Sīsū. ʻAve ki he kau ākonga, nau tātāpuni fale pē, nau mate he manavahē. Manavahē nautolu ki he kakai Siu pē, nau manavahē ki ai. Pea ʻasi leva ʻa Sīsū, ʻosi pē ko eni e hā ko ena ʻa Sīsū ko ē kia Mele, pea mo e ongo ua ko ē naʻa na fononga ko ē he hala. Pea ko ʻene haʻu eni ʻo hā mai eni ki he kau ākonga, nau nofo manavahē, tātāpuni loki pē he fale ko eni, mo ʻenau ilifia, mo ʻenau manavahē, ʻohovale pē kuo hā ʻa Sīsū honau haohaoaʻanga. Pea kamata ke nau ilifia. So ko ʻenau ilifia ko ē, teʻeki pē ke nau tui nautolu ki he toetuʻu. Kae lea mai ʻa Sīsū ko ē kia nautolu, ke fakafiemālie mai ko ē kiate kinautolu. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi ia. ʻI he ʻaho ko ē naʻe hā mai ai ko ē ʻEiki ko ē ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi ia. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo talanoa ko ē kia Tōmasi ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Pea ko e tali eni ʻa Tōmasi. He ʻikai pē ke u tui, kae ʻoua pē kuo mamata ki he mataʻifaʻo, kae ʻoua pē kuo u ala ki ai, kae ʻoua pē kuo velo hoku nima ki hono vakavaka, pea ko ʻeku toki tui ia. ʻIkai pē ke tui ʻa Tōmasi ia ka foʻi talanoa ʻe taha naʻe fai ange he kau ākonga ki ai. ʻOsi e ʻaho ʻe valu, toe hā pē ʻa Sīsū ki he kau ākonga, naʻa nau toe nofo pehē pē, tātāpuni fale pē ʻo nofo pehē pē. Pea ko e this time, ko Tōmasi eni naʻe ʻi ai. Pea ko e meʻa ko ē naʻe mahuʻinga ko ē he anga ko ē ʻeku fakakaukau he taimi ko ē naʻe hā ai ko ē ʻEiki ko ē kia Tōmasi. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ko ē naʻe hanga ko ē ʻe Tōmasi ko ē ʻo kole ko ē ke hoko ia ko e fakaʻilonga ko ē kae toki tui, ko ia kotoa pē naʻe hanga ʻe Sīsū ko ē ʻo fakahā ko ē kia Tōmasi. Taimi ko ē naʻe hā ʻa Sīsū ʻe nautolu, naʻe talaange ʻe Sīsū kia Tōmasi. ʻA ia ko ʻetau talanoa eni ʻi he, ʻa ia ko ʻetau aʻu eni ki he veesi 27. Talaange leva ʻe Sīsū, Tōmasi, mafao mai ho tuhu, pea vakai mai ki hoku nima, pea tuku mai ho nima ʻo velo ia ki hoku vakavaka, pea ʻoua naʻa ke taʻetui, ka ke tui. Meʻa kotoa pē, fakahokohoko lelei ange pē he ʻEiki e ʻū meʻa pē ko ē ʻa Tōmasi ko ē naʻe kole ki ai, ʻū meʻa pē ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Tōmasi, ko ia pē naʻe hanga he ʻEiki ʻo fakahokohoko ange ko ē kia Tōmasi. Toki lea leva ʻa Tōmasi ʻo pehē, hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. ʻO tō ai ko ē lea ko ē ʻa Sīsū, ʻa eni ko ē naʻe fakamaʻunga ki ai e veesi ko ē, ke tau fakamaʻunga ko ē ki ai ko ē ʻetau lēsoni ko ē ʻi he uike ni. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku ʻikai mamata kae tui pē. Taimi lahi, hū e veiveiua, hū mo e taʻetui. Hangē pē ko ē naʻa ke fakatalanoa ki ai Toketā. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau ako ko ē mei he lēsoni ko eni, naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo valokiʻa ʻa Tōmasi, ka naʻe hanga leva ʻe Sīsū ia ʻo tokoniʻi ʻa e meʻa kotoa pē naʻe kole ko ē ki ai ʻa Tōmasi, koeʻuhi ke hā? ʻOku mahuʻinga e tui. Talaange ʻe Sīsū kia Tōmasi, Tōmasi, taʻu ʻe tolu naʻa ta feʻao ai, naʻa ke mamata tonu ki heʻeku hanga ko eni ko ē ʻo fokotuʻu ʻa Lāsalosi. Naʻa ke mamata ki heʻeku fafanga e toko 5000. Naʻa ku mamata ki heʻeku hanga ʻo lolomi e matangi. Naʻa ke sio ki heʻeku kapusi e fanga tēvolo. Pea naʻa ke sio ki he meʻa kotokotoa pē naʻa ku fai. Kātoa e ngaahi evidences ko ē naʻa tau lau mai ko ē ki ai naʻe fai ko eni ko ē ʻe Sīsū, naʻe mamata tonu pē kia Tōmasi. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko, ko eni ʻoku kei hā pē. Teʻeki ai pē ke feʻunga e ʻū meʻa naʻe mamata kia Tōmasi, ke ne hanga ʻo ʻai ʻa Tōmasi ke tui. Kei loto pē ʻa Sīsū ke ne hanga pē ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau tui, neongo ʻetau taʻetui. Pea ʻoku ou manatu ai ki he talanoa ko eni ʻo e tangata ko ē naʻe siʻi kole tokoni kia Sīsū, koeʻuhi ko e tēvolo ko ē naʻe uluisino ʻi hono kiʻi foha. Pea ko e taimi ko ē naʻe kole ai ko eni e tangata ko eni, ʻa e tamai ko eni kia Sīsū ke ne hanga ʻo fakamoʻui hono kiʻi foha, naʻe talaange ʻe Sīsū, fiemaʻu ke ke tui. Fiemaʻu ko ē ke ke tui, koeʻuhi kae lava ke fakahoko e ngāue ko eni ki ho kiʻi foha. Ko e tali ko ē ʻa e tangata ko eni naʻe pehē ange, Jesus, please help my unbelief. Pea ʻoku ou tui ko e tali ia ʻoku totonu ke tau fai ʻi he taimi ko ē ʻoku tau taʻetui ai, tau kole fakataha mo Tōmasi ki he ʻEiki ke tokoniʻi kitautolu koeʻuhi ko ʻetau taʻetui. Tau loto pē ke tau mamata, tau loto pē ke tau fakamoʻoni pau. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe Sione ke ne tohi e ngaahi meʻa ko eni, he ko e hā? He ʻikai ke lava ke tau hoko kitautolu ko e eyewitness, he ko e ngaahi meʻa kotoa ko eni ko e ngaahi meʻa ia kuo ʻosi. Ka ʻoku fiemaʻu pē Sione ke ne hanga ʻo lēkooti, pea ʻoku ne fiemaʻu leva kitautolu ke tau lau, pea tau tui ki ai, pea tau fai ki ai, koeʻuhi ke hā? Ka lava ke tau maʻu e palōmesi. Ko e hā e palōmesi? Ko e lava ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA ia ʻoku tau sio atu eni ko e taha eni ha fakamoʻoni ʻoku tau ako mei ai e lēsoni lahi. He koeʻuhi ko e veiveiua, ko e taʻetui ʻi he anga ʻetau fononga, kuo ngalo ia ʻiate kitautolu naʻe ʻi ai e toetuʻu. Ka tau nofo pē he palopalema ʻo hangē ko e ongo ākonga ko ē naʻa na fononga he hala ʻi ʻEmeasi. Na fononga he hala ki ʻEmeasi. Tau nofo pē he palopalema. Pea ngalo leva ʻiate kitautolu ko e hā e toetuʻu. Ngalo ʻiate kitautolu ko e hā hotau ʻEiki. Ngalo ʻiate kitautolu ko e hā hotau ʻOtua. ʻOku ne hanga mafai, ne mafai ke ne mafeia ʻa e meʻa kotokotoa pē. Ko e fakalotolahi ia ʻo e fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe Tōmasi kiate kitautolu. Neongo ʻetau taʻetui mo ʻetau veiveiua, ka ʻe kei loto fiemālie pē ʻOtua ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. Te ne hanga pē ʻo kei tokoniʻi kitautolu he ngaahi meʻa ko ē ke tau mamata ki ai ke lava ke tau tui, he ʻoku hā? He ʻoku mahuʻinga e tui ia ki he hā? Mahuʻinga e tui ia ki he ʻOtua. Ko e anga pē ʻoku kiʻi tānaki atu ki he fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe Tōmasi. Mālō Toketā. Mālō ʻaupito, ʻio, mālō ʻaupito, Pasitia. Kinikini mai e tali fehuʻi ko ia ke hoko atu ki ai e faʻē ko eni. I think, fakamolemole. ʻO kapau ʻe fakafehuʻi ia ha taha koe, hā nai e ʻuhinga ʻoku ke tui ai kia Kalaisi? Ko e hā nai haʻo tali? Mālō ʻaupito ʻa e ʻomai fehuʻi pea ʻoku ʻi ai kiʻi veesi mo e tohi eni ʻoku ʻasi mai he kiʻi fehuʻi ko ena ʻaʻaku. ʻOku ʻasi ʻi he ʻuluaki Pita vahe 3 veesi 15. Tala mai kiate kitautolu, kae fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ko e ʻOtua ʻi homou loto. Pea mou nofo teu pē ke talia ʻi he angavaivai mo e manavahē ʻa e tangata kotoa pē ʻe ʻekea ʻa kimoutolu ki hono ʻuhinga ʻa e ʻamanaki lelei ʻoku ʻiate kimoutolu. Ko e fehuʻi mahuʻinga ko eni. ʻA ia ʻe lava ke mahino heni ʻa e the relationship pea mo Kalaisi. ʻEte tui kia Kalaisi, ko hai ʻa Kalaisi. ʻE mahino ia kia kita, ko e hā e ʻuhinga ʻoku te tui ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tui ai kia Sīsū Kalaisi. Ko u ʻiloʻi ʻe ʻikai malava ʻe ha taha ke ne ʻomi ha nonga mo ha fiemālie ki heʻeku moʻui, ka ko Kalaisi pē taha. ʻI heʻeku ʻiloʻi ʻene fai fakamoʻui kuo fai mei he kuohili ʻa e moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia tokotaha pē. Pea ʻeku tui kia Kalaisi, ko ia tokotaha pē ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe hifo pekia he kolosi, ka ke moʻui ai pea u moʻui ai. ʻE ʻikai toe lava ha taha ia ʻo fai ha feilaulau. Ha feilaulau haohaoa pē maʻau pea mo au, ka ko Kalaisi. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasitea. Pe te mamata ki ai pe ʻikai. ʻIkai ke tau mamata kia Kalaisi. Ka ko e meʻa kuo ne fai maʻa kitautolu, ʻoku mātā hotau laumālie mo hotau loto ʻa e ngaahi ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku fakafonu heʻetau moʻui, mo hotau ʻatamai, mo ʻetau fakakaukau. ʻOku ne tākiekina kitautolu ʻi he konisēnisi moʻui ke tau ʻilo ko e hā ʻa e tali mo e hala te tau fou ai. Pea ʻoku ʻikai ke toe fakafehuʻia ia. ʻE ʻikai ke toe ha taha ia ʻe fakatatau ʻaki ʻa e feilaulau tō mata kakano naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni. Ngata ʻosi e feilaulau ko ia ia ʻi he kuonga ko ē Fuakava Motuʻa. Kuo hifo mai Kalaisi, ko e feilaulau ia tā tuʻo taha kia koe mo au. Pea ko e fakamoʻoni ia ʻaʻaku kiate koe ʻoku ke tuʻu veiveiua ʻi he teleʻa ko ia ʻo e veiveiua. ʻAhiʻahiʻi muʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui, ke ke tui kiate ia. ʻO ʻoua naʻa ke hangē ko Tōmasi, ʻo feinga pē ke ke ala ki hono matakafo. Fēfē nai e toto ne tafe? ʻOku ʻikai nai ke feʻunga ia mo koe pea mo au? Ka ta toe feinga pē ke ta ala. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ʻa e feilaulau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Fēfē ʻene ʻofa kiate koe mo au ʻi he ngaahi faingataʻa kotoa pē mo e palopalema? He ʻikai ke lava ha taha ia ʻo fai e meʻa ko ia. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa, pea mālō hoʻo fakapuliki kimautolu ʻi heʻemau moʻui fai angahala. Kae ʻeʻa ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Ko e moʻoni, moʻoni ʻa e lau ʻa e folofola. Takitaki taha nofo ʻi hotau loto. ʻE hoko kitautolu ko e kau fakamoʻoni. Ko e hā ʻoku ke fakalongo ai he taimi ʻoku haʻu ai e fili kiate koe? Ko e hā ʻoku ke fakalongo ai ʻa e tau mai ʻa e tolo kiate koe? Why? Because I believe in a Christ who did that before. So he has done it for me. So if he did it for me, he will do it for you. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou tui ai kia Kalaisi. He ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ke ne fakamolemoleʻi ʻeku angahala, kae tālunga mo ia, mo ʻene fai fakamoʻui. ʻA e moʻui tukulolo ke ne akoʻi ʻa ʻeku moʻui. ʻA e moʻui feʻofoʻofani ke ne akoʻi ʻeku moʻui. ʻA e moʻui ko ē ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ne toe fakakehekeheʻi ha taha. ʻA e moʻui ko ē ʻoku ʻikai ke sio ʻaki ʻa e fakamaau mo e fakamauʻi ko ē ha taha. Ko e moʻui ia naʻe fai ʻe Kalaisi. He looked beyond my fault and saw my needs. Ko e ʻOtua ia ʻoku ou tauhi ki ai. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku ou tui ki ai. I don't need to see him. I don't need to touch him. I need it because I feel him in my heart. ʻI hoku loto. Kapau he ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa Kalaisi ke tau fakamoʻoni ʻi heʻetau moʻui ʻi loto, he ʻikai lava ke tau talaloto tautolu ki ha niʻihi ʻoku nau nofo he fakapoʻuli. He ko e palopalema tatau te nau nofo ai, ʻe lava ke nau moʻui ai, kapau te ke share ʻa hoʻo moʻui ko ia kiate kinautolu. Ko e kiʻi tali pē ki he fehuʻi ko eni, ʻe Toketā, ʻofa pē ʻe ʻaonga atu ki ha taha ʻoku fou ʻi he fakapoʻupoʻuli, pe nofo ʻene moʻui ʻi ha teleʻa ʻo e veiveiua. Kalaisi pē taha te ne lava faitoʻo eni. pea te ne ʻoatu ʻa e moʻui kiate koe. Te ke fiefia mapunopuna ʻi hoʻo moʻui, hangē pē ko e fefine ko ia he veʻe vaikeli. Mālō. ʻĒmeni. Mālō maʻu faʻē, ʻa e talanoa lelei, pea ʻoku ou ongo ʻetau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hokohoko pē maluʻi ʻetau talanoa. Pasitia, talanoa mai angē ko e hā nai ha ngaahi fakamatala ʻoku tau maʻu he ʻaho ni, naʻe ʻikai ke maʻu he kakai ʻo e kuonga ʻo Kalaisi. Ka ko e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ne fakamālohiʻi ange ʻetau tui ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito Toketā, ka tau pōtalanoa leva ki he ʻaho fakaʻosi ʻetau lēsoni ki he fakamoʻoni ko eni ʻa Sīsū naʻe fai ki heʻene kau ākonga. ʻA ia ʻoku hā eni he tohi ʻa Mātiu, vahe 24, veesi 1 mo e 2, ʻoku tau ʻosi ʻilo kotokotoa pē ʻa e ʻaho ko eni ʻe taha naʻe haʻu ai ʻa Sīsū mo ʻene, naʻa hū mai ʻa Sīsū mei he falelotu lahi, pea haʻu ai ʻene kau ākonga, pea nau pōtalanoa ʻi heʻenau sio ki he fakaʻofoʻofa ko ē fuʻu temipale. Pea pehē ange ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻIkai ʻoku mou mamata ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē? ʻOku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ʻi heni ha maka ʻo fokotuʻu ki ha maka ʻe taʻe laku ki lalo. ʻA ia ko e kikite, ko e talanoa eni, ko e hanga eni ʻe Sīsū ʻo fakalika ki he kau ākonga ʻa e meʻa ko e kikite. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku kikiteʻi ʻe hoko ʻamui. Pea ko e ngaahi meʻa ia ko ia ko nautolu ko e sio pau, ko e sio tonu, they are the eyewitness ki he ngaahi meʻa kotokotoa pē naʻa ne fai. Ka ʻi ai e ngaahi kikite ʻe hoko ʻamui he ʻikai ke nau aʻusia ʻe nautolu ʻa e mamata totonu ki he ngaahi kikite ko eni, hangē ko eni ko ʻene fakatalanoa ko eni ki hono ʻamanaki ko eni ko hono fakaʻauha ko eni e temipale ko eni ʻi Selusalema, ʻa ia naʻe hoko mai ʻa e kikite ko eni hono fakahoko ia kuo mālōlō e kau ākonga ia ʻi he taimi ko eni. Pea ko hono fakamahino eni ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ʻa e ʻaonga ʻo e meʻa ko e kikite. Pea toe ʻeke ange leva e kau ākonga, koeʻuhi ko ʻetau pōtalanoa eni ki he ngaahi meʻa ʻe hoko mai, hanga ange ʻo fakahā mai kiate kimautolu ko e hā nai ha ngaahi fakaʻilonga ke ne fakamoʻoniʻi mai kiate kimautolu kuo ofi ʻa e ngaahi ʻaho. ʻA ia te tau hoko mai eni ki he vahe 24, veesi 14, pea mo e vahe 24, veesi 6 ki he 8. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate kinautolu, Vakai, telia naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha tangata. Koeʻuhi ʻe haʻu e tokolahi ʻi hoku hingoa, ʻo pehē, Ko au ko e Kalaisi, pea ʻe kākaaʻi ʻa e tokolahi. Veesi 6, Te mou fanongo ki he ngaahi tau, mo e ongoongo ʻo e tau, kae ʻoua naʻa mou manavahē, koeʻuhi ʻe hoko eni kotoa pē, kae teʻeki hoko ʻa e ngataʻanga. Veesi 7, Koeʻuhi ʻe tuʻu hake ʻa e kakai ki he kakai, mo e puleʻanga ki he puleʻanga. Pea ʻe ʻai ʻa e ngaahi honge, mo e mahaki lahi mo e mofuike, ʻi he potu kehekehe. Ko e ngaahi fakatanga lahi ʻe hoko mai ki he toenga ʻo e kakai. ʻE tukuange ʻa kinautolu ke tautea mo tāmateʻi, pea fehiʻanekinaʻi ʻa kimoutolu ʻi he puleʻanga kotoa pē koeʻuhi ko hoku hingoa. Ko e tokolahi ʻo e kau palōfita loi, nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Ka ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga, ʻe malangaʻaki ia ki māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ia ki he puleʻanga kotoa pē, pea ʻe toki hoko mai ʻa e ikuʻanga. ʻA ia ko e fakamatala eni ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko ē naʻa nau ʻeke, ko e hā nai ha ngaahi fakaʻilonga te mau ʻilo ai kuo vave ke ke foki mai. Pea ko e kātoa e ngaahi veesi ko eni, ko e ngaahi fakaʻilonga eni naʻe talanoa ko ē ki ai ʻa Sīsū. Ko e ngaahi kikite ko eni, kuo hoko, ʻoku ʻi ai e ngaahi kikite lahi kuo hoko. Pea ʻe hoko leva e ngaahi kikite ko eni heʻene hoko, ke ne hanga fakamālohiʻi ʻetau tui. Ko e ʻOtua ko eni ko ē ʻoku tau lotu mo tauhi ki ai, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOku ne hanga leva tuku mai kiate kitautolu ha ngaahi fakaʻilonga. ʻOku ne tuku mai kiate kitautolu ha ngaahi kikite koeʻuhi ko e taimi ko ē te tau mamata ai ki he ngaahi kikite ko eni, pea lava leva ke ne hanga fakamālohiʻi ʻetau tui, ke tau tui mālohi. ʻO hangē pē ko ia naʻa tau pōtalanoa ki ai he kamataʻanga ko ē ʻetau lēsoni, ʻa ia ʻoku tau pehē ko e meimei ko e foʻi tefito ia lēsoni ko eni ʻa e tui. Pea ʻoku lava leva ke ne hanga fakaʻaiʻai kitautolu ke tau tui mālohi. Tui ki he ʻOtua ko ē naʻa ne hanga fakatupu kitautolu. Tui kia Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e taumuʻa ia ʻa Sione ke tau tui, pea lava leva ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Bible prophecy is unfolding right before our eyes. Time is almost up, and Jesus is coming back again soon. Mālō toketā. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Pasitia, ʻoku leva pē ʻo tatau mai toe fakamāʻopoʻopo. I think, ʻi ai nai ha founga ke tokoni ki heʻetau kāingalotu, ke nau malava fakamoʻoni ai maʻa Kalaisi. Mālō ʻaupito ʻo toketā, pea ko e moʻoni e moʻoni. Ko tautolu foki ko e tohi ke lau mei ai e kakai ʻi heʻetau fakamoʻoni. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻoku toʻo mai heni. Ko e akonaki pē kiate kitautolu kāingalotu. ʻOku ʻasi ko ia he tohi ʻa ʻUluaki Tesalonaika, vahe 5, veesi 11. Talamai, ko ia ke mou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu, ʻo felangaʻaki hake ʻa kimoutolu, ʻo hangē foki ko ia ʻoku mou faʻa fai. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻi he siasi, ʻa e meʻa ko e langa hake. Langa hake ʻa e moʻui. Langa hake fakalaumālie ʻa e moʻui. Pea kapau he ʻikai ke tau fai ʻa e ngāue ko eni, ʻa ia, ko e talanoa ʻa Paula ki Tesalonaika. Ke mou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu. He kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku taʻefiemālie, ʻoku fiemaʻu ia ke fai ha ngāue ki he tokotaha ko ē. Ko e hā e meʻa te tau fai ki ha tokotaha tau pehē pē hangē ko eni? Ne fai ʻe ha taha ha lau kovi kiate ia. Pea siʻi iku ai ʻene loto mamahi. Taʻefiemālie ʻene moʻui. Tautautefito kapau ko ha ngaahi talanoa ʻoku ʻikai moʻoni. Ko e hā haʻatau tokoni ʻe fai ki he tokotaha ko ia? Te ke lotu mo ia? Pe te ke toe ʻalu atu koe ʻo ʻoatu ha meʻa kehe ke toe lōmatolu ange ʻa ʻene loto mamahi? Ko e akonaki eni kiate kitautolu kāingalotu. Ka kuo ha niʻihi kuo nau fou ʻi he faʻahinga meʻa ko eni ʻoku hoko, ʻi he anga e ʻātakai e nofo ʻa e kāingalotu pea mo e siasi. ʻOku fiemaʻu ke tau fefakafiemālieʻaki. Poupou kiate kinautolu. Talanoa fakalotolahi kiate kinautolu. Lotu mo kinautolu. Ko e meʻa mālohi ia, ʻa e meʻa ko e lotu. Fanongo kiate kinautolu ki heʻenau talanoa. Fakalototoʻaʻi kinautolu. He talamai kiate kitautolu ke tau felangaʻaki. Langa hake moʻui ʻi he lelei. Ko e langa hake moʻui, ko e langa hake lelei. He te tau lava pē ʻo langa ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. Ko Kalaisi pē taha, ko e lelei ia. Ko Kalaisi pē taha, ko e moʻoni ia. Koeʻuhi he kapau ʻe tuku hifo koe ʻe ha taha ki lalo, mahino leva ʻoku fiemaʻu e langa hake ia ʻe he kāingalotu, ʻa e fepoupouaki. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai ʻo lotu, ko ʻetau ō mai ʻo tau fana pekenene he lotu. He tau takitaha nofo pē mo ʻene fanga kiʻi pekenene. Ko e hoko pē ha palopalema, tau fana. Koeʻuhi ko e hoko mai mītia he ngaahi ʻaho ni, tau fana pē. ʻIkai ke ʻilo mai e kakai ʻetau moʻui, ka ko ʻetau moʻui ia ʻoku tau. Ko e tō pē ha taha, kamata leva e fefanafanahi. Fēfē ke tau felotuaʻaki, kapau ko ha taha kuo tō. Ko e hā e meʻa ʻoku tau talanoaʻi he siakale lotu? Ko e hā e meʻa ʻoku tau talanoaʻi ai? ʻOku fiemaʻu ke tau moʻui lotu. Kāinga tui, kāinga lotu ʻa e ʻEiki. Moʻui faʻa lotu. He lava he lotu ke ne tekeʻi atu ʻa e meʻa lahi mei heʻetau moʻui. Tali ʻa Kalaisi ke tau moʻui fakafoʻituitui. Ke ne fakamaama ʻetau moʻui. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau fakamaama kitautolu, ko e toki konisēnisi ena ʻikai ke foaki mai ʻe he ʻOtua ke tau moʻui. Ko e maama ʻa e ʻOtua, ko ia te ne hanga ʻo ʻomi e maama kiate kitautolu. Ka ʻoku ke maʻu e fakalaumālie. Fai ho ivi mālohi, he fakalototoʻa. Mo langa hake moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻA e ʻofa ke ʻoua ʻe filifilimānako. Ko ʻetau fānau foki te nau lava pē ʻo tala ʻa e tokotaha ʻoku te ʻofa ai. Pea ʻoku te feinga ke te kumi kalofanga. Ka ʻoku lava pē ke nau tala. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ʻoku ʻikai filifilimānako. Kapau te tau haʻu mo e ʻofa ko ia ki he ʻātakai e lotu mo e sōsaieti lotu, he ʻikai ke hoko ha palopalema. Te tau moʻui faʻa lotu, ʻoua te tau sio fakamaauʻi ha taha. He ko ʻetau sio ki ha taha, hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siutasi ki he fefine ko ē naʻa ne foa e lolo ʻalapasita. Sio ʻaki ʻe ia ʻa e mānumanu. Sio ʻaki e fakaanga. Sio ʻaki e ngaahi meʻa kehekehe. Tolo ʻaki e ngaahi meʻa kehekehe. ʻIkai ke langa hake siasi ia meʻa ko ia. ʻE langa hake siasi ʻetau moʻui fevahevaheʻaki, langa e moʻui ki ʻolunga, fakalotolahiʻi e kāingalotu ke nau tuʻu, neongo ka ko e hā e faʻahinga meʻa te nau loto foʻi ai. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai. Ako e folofola. Ako e folofola ke loloto. Nofo ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. He ko ia pē taha ʻa e maka tuliki ʻetau moʻui. He ʻikai ke tau toe ngāue. Ka langa ʻetau moʻui he maka ko Kalaisi, neongo ka tō mai ʻuha, ʻalu hake pea mo e tāfea, pea mo e hā fua e ngaahi meʻa, he ʻikai ke holo ʻetau moʻui ʻatautolu ke holafa hangē ko e ʻoneʻone. He naʻe ʻikai ke tau langa he ʻoneʻone, naʻa tau langa ʻi he maka ko Kalaisi. Hopefully ʻe hanga ʻe he fakakaukau ko eni ʻo tokoniʻi kitautolu. Ko ʻetau langa ko ē ʻi he maka ko Kalaisi, neongo ka haʻu ha meʻa mo ha pulu kōkō ʻo tau he ʻulu, tau he telinga, tau he mata, pe ko fē pē tau ha feituʻu ʻia kitautolu, ʻikai ke tau uesia tautolu he meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e hā? He ʻoku langa ʻetau moʻui ʻia Kalaisi. Ko e maka tuliki ia. ʻIkai lavaʻi ia ʻe he hētesi pea mo e mate. Fakatauange pē ke hoko ʻa ʻetau moʻui ko e moʻui ko e kakai fakamoʻoni maʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui fakalotu, moʻui felangaʻaki hake, pea ʻoua ʻe fai femahalakoviʻaki, pea ʻai ʻetau moʻui ke mahino ko e kakai kitautolu ʻoku tau talitali atu ki he hāʻele ʻanga ua maʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e kakai kitautolu ʻoku tau talitali atu ki he toetuʻu hono ua. Ko e hāʻele maʻa Kalaisi te tau kau fakataha mo ia. Fakatauange pē ke tau hoko ko ha kakai ke tau fakamoʻoni, kuo vave panaki mai, hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku talanoa ia, ʻikai ko ha toe taimi eni ia ʻetau tolo. ʻIkai ko ha toe taimi eni ia ke tau fesisofaki. ʻIkai ko ha taimi eni ia ke tau tuku hifo. ʻIkai ko ha taimi eni ia ke tau fakamaau. Ko e taimi ia ke tau langa hake ʻetau moʻui. ʻUnu ke ofi ki he kolosi, pea te ke hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻa e māfana ʻo e moʻui ʻi he taʻataʻa ne tafe, koeʻuhi ko koe pea mo au. Fakatauange ke tau maʻu ʻa e mahino ko eni heʻetau moʻui, ke tau langa hake siasi ʻo e ʻOtua. ʻIa Kalaisi pē taha he ko hono siasi. Not through me. ʻOku ʻikai ke fou he faifekau, ʻoku ʻikai ke fou he toketā, pe ko e pasitila. It's your personal relationship with God. Te ke maʻu ai e meʻa ko eni. And if every single person in the church have that, ʻa e relationship pea mo e ʻOtua, there is no problem. ʻIkai ke ha palopalema ia. Te tau ngaʻunu leva ke tala ʻa e pōpoaki ʻo e ongoongolelei, ʻa e toe vave foki mai ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito faʻē, te kimuʻa ke mo ʻomai e fakamāʻopoʻopo. Fakamālō atu he feilaulau taimi pea mo e teuteu ki he lēsoni ʻo e uike ni. ʻOfa lahi atu ʻaupito kia koe Pasitia. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate koe Naitingi. Tau fai manatu ʻaki pē he lotu, ke tau hoko ko e fakamoʻoni mālohi mo faitotonu, maʻu ai pē pea mo e ʻEiki. Pasitia, kamata mai e fakamāʻopoʻopo pē meia koe, fakaʻosi mai Naitingi e fakamāʻopoʻopo, pea ke lotu tuku mai pē Naitingi kātaki. Mālō ʻaupito toketā, pea tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻetau lēsoni, kau kiʻi fakamāʻopoʻopo, kole ke u fakamāʻopoʻopo ʻaki pē muʻa ʻa e tohi mei he pene ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Sione ki he taumuʻa ko eni naʻa ne hanga tuku mai e ngaahi fakamoʻoni ko eni ke tau vakai ki ai he pō ni, vahe 20, veesi 31, ʻoku pehē mai kia tautolu, ka kuo tohi eni, koeʻuhi ke mou tui, ko e Kalaisi ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ke mou maʻu ia ʻi hoʻomou tui, ʻa e moʻui ʻi hono huafa. ʻĒmeni. Veesi fakaʻosi ʻo e vahe ko ē ʻa Sione, vahe 21. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA ia, ka ne tohi kotoa pē, ʻoku ou mahalo ʻe meimei ʻikai hao ʻi māmani ʻa e ngaahi tohi ʻa ia ʻe tohi ai. ʻĒmeni. ʻOfa atu kia moutolu, mālō ʻaupito e kau fakataha mai he ako e pō ni, fakatauange pē ke mou maʻu ha mālōlō lelei ʻi he pō ko eni. Mālō ʻaupito. Pasitia. Mālō ʻaupito Pasitia e fakamāʻopoʻopo. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau lēsoni ko eni ko e meʻa mahuʻinga pē he moʻui, he ko e ako e lēsoni ko eni ke fakamāʻopoʻopo ʻa hotau loto, mo e ʻafio mai ʻa e ʻOtua ki ai. Pea hangē ko e lave ʻa Pasitia, kuo tau mohu tāpuekina ʻi he tohi ko eni ʻa Sione. ʻA e, ko e hā ʻetau fakamoʻoni fakafoʻituitui? Kuo tau ʻomi e folofola kiate kitautolu ke tau ako mei ai. Pea ʻoku ne ʻomi e fakalotolahi ki heʻetau moʻui. Pe ko e hā pē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku lava pē ʻe Kalaisi ke ne meʻangāue koe. Fefine ko ē mo e hina lolo ʻalapasita. She was nothing in the eyes of man. Ka ki he ʻOtua, naʻa ne teuteu ʻe ia ʻa e ngāue mahuʻinga. Tuku ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi kitautolu. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ka ʻoku ke ʻilo ʻa Kalaisi. Fakamoʻoni maʻana. He ʻoku malava pē ʻe he taha kotoa. ʻOku ʻikai ke malava pē ʻe mautolu ko eni ʻoku pehē ʻoku mau fai lēsoni pē. Anybody can do it if you have Christ in yourself, in your life. ʻOku malava pē ia. Hangē pē ko e fefine ko eni naʻa ne foaʻi ʻa e hina lolo ʻalapasita ko ia. ʻAlaha ia ʻa e ongoongolelei ko ia. ʻAlaha hoʻo moʻui ʻa koe ʻi he ʻātakai pē te ke ʻi ai. ʻO ʻiloʻi ʻa Kalaisi pea ke tui ki ai ko e fakamoʻui fakafoʻituitui. Ko ia pē. Mālō, mālō Nalini. Kae tuku muʻa ke u fai atu haʻatau lotu. Fakaʻosi ʻaki ʻa e ngāue mamafa ʻo e pō ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻikai pē ke toe ha ʻOtua ia pea mo ia fakatatau ʻi he ʻAfiona. Pea ʻoku moʻoni pē pea ope atu ʻa homau ʻatamai siʻisiʻi, ʻoku ʻikai ke mau lava makupusi. Ka ʻi heʻemau moʻui, ʻOtua, ʻoku lava ia ke mau ongoʻi ʻiate kimautolu ʻa e vela māfana mai ʻa e ʻAfiona ki heʻemau moʻui. Pea mau kole fakamolemole kiate koe, ʻOtua, he ʻikai ke mau faitotonu ʻi heʻemau fakamoʻoni maʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko homau ʻiloʻi koe, ko homau ako kiate koe, ko homau fanongo kiate koe. Fiemaʻu ia ke mau fai e fakamoʻoni ko ia. ʻOmi ho Laumālie ke ne tākiekina ʻemau fakakaukau. ʻOmi ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ke nofoʻia ʻiate kimautolu. Pea neongo ka tō e poʻuli, te mau kei maama pē. He ko e maamaʻanga koe, ʻe Sīsū ē. ʻĒmeni. Neongo te mau fepaki mo e ngaahi faingataʻa, ka ko hoʻo talaʻofa, ko ia ʻoku mau pikitai. He ʻoku ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Pea ko e ʻAfiona, ʻe ʻOtua, ʻikai ke mau lava tukuange. Taau pē ʻemau vaka ke folau pē pea mo e ʻAfiona. ʻIkai ke mau lava ʻe mautolu ʻe taha pea ua. ʻIkai ke mau malava meʻa taha. Ka ʻiate koe pē, Kalaisi. Mau kole ia ke fakamolemole. Tokoniʻi kimautolu, hokohoko atu homau fai fatongia maʻa e ʻAfiona. Hokohoko atu hoʻo meʻangāue ʻia kimautolu. Ke mau fai ʻa e fakamoʻoni, tatau ai pē pe ko e hā. Mau tuʻu faitotonu, tatau ai pē pe ʻosi kotoa māmani. Te mau kei tuʻu faitotonu pē ki he ʻAfiona. ʻI heʻemau lea, ʻi heʻemau sio, ʻi heʻemau fakakaukau, ʻi heʻemau feohi. Ke ʻa e ʻAfiona pē kimautolu. Tāpuekina mai hoʻo folofola he pō ni. Tāpuekina ʻa e toketā, pea mo hono tākiekina ʻo e ako lēsoni ʻo e efiafi ko eni. Pehē foki hoʻo kaunanga Pasitia. Mau fevahevaheʻaki, tuku ke hoko pē ia ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fai tokonia ʻemau moʻui mo kinautolu te nau fanongoa ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku mau ʻi ai tatau. ʻOku fiemaʻu pē ke mau haʻu mālohi ki he ʻafioʻanga ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻia kimautolu, pea ke tataki ʻemau fononga, pea ke ngaahi meʻangāue ʻia kimautolu ʻo fakatatau pea mo ho finangalo. Mau kole ki he huafa ʻo ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.